kan Pathian hmasa bik ah a min thangṭha ko seh. Tuzan ah Pathian thangṭhat dingah a ra chuakmi fanu fapa hna nan cungah kan i lawm. Tuzan hi duhthimnak a neimi lawngte kan si. Rat hi aa thim khomi kan si, aa thim lo khomi zong kan si. I sihmanhsehlaw Bawipa thangṭhat, Pathian thangṭhat, Pathian ṭih a ṭha tiah aa thimmi hi thil ṭha ngaingai aa thimmi kan an si. I cucaah cun Pathian zong nih a duhmi a si. Cucaah cun Pathian zong nih a rak lawmhmi a simi thil hi nan i thimmi a si tikah hin hihi thluachuahnak hrampi a si ko ti kha van chim ṭhan ta ka van duhmi ka si. Le tuzan caan van tlaitu hi keimah Ngun Hup Lian ka si lai. I a dang caan dang hi cu aa thlengmi zeihmanh um lo. Mah le caan ning te khan thawh khawh cio kha rak i zuam te u timi te kha hika hmun ah hin van van sawm hmasa ta hna ka van duhmi hna kha si. Ka pumhruaitu ah Baibal ka van rel lai. Cu khawh in Baibal kan hnung zarh i kan zahmi kha kan zapi dir in kan van rel te lai. Tuzan ah Baibal rel ka duhmi Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan zapi kan dir lai. Kan zapi kan dir lai. Kan hnunglei kan relmi kan hnung kan relmi kan van rel lai. Kha phungthluk bia dal li caang 20 le caang thum na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put. Thlacamnak caan si lai. Kan dihlak tein thlacam hna usih. A lian a nganmi kan biakmi kan Pathian, a hmasa bik ah na min thiang cu thangṭhat in um ko seh. Lianngannak, sunparnak, upatnak vialte cu a zungzal ka Bawipa na ta si ko seh. Kan hmuh khawhmi thil, kan hmuh khawh lomi thil vialte a sertu na si. Bawipa kan tongh khawhmi thil, tongh khawh lomi thil vialte zong a sertu ka Bawipa na si. Kan nunnak a kan sertu, nifatinte a kan vengtu ka Bawipa na si. Bawipa nangmah ven kilvennak thawngin tuzaan zongah hin na kehram ah Bawipa nangmah biak dingin Bawipa kan rak phan cang hna. Na cungah kan i lawm tuk ka Pa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Maw ka Bawipa Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si a ti bantuk tein tuzaan ah hin hika hmun ah a ra khomi na fale vialte nih Bawipa kan in thangṭhat tikah hin kan in biak tikah hin thinlung dihlak nunnak dihlak thazaang dihlak in Bawipa ka Pathian kan in biak khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih kan telpi law Bawipa nangmah nih kan umpi law Bawipa kan Pathian hlasaknak in siseh Bawipa ka Pathian nung ringawn a kan tumpiaktu kan fale hna mang zong in siseh Bawipa ka Pathian nung praise and worship a kan hruaitu hna mang zong in siseh maw ka pa na biathiang kan relnak ding ca zongah siseh Bawipa kan cawnnak na bia kan cawn dingmi zongah siseh na thawngṭha kan i hrawm lai dingmi le pekchanhnak kan tuah lai dingmi vialte hi Bawipa a nungmi raithawinak bantukin ka pa nangmah nih a thiang in kan cohlang law maw ka Bawipa nangmah sunparnak caan can dih nakhnga na kut thiang ah kan nunnak le kan caan vialte hi Bawipa a um caah na sinah lunglawmhnak chim buin khamtu Bawipa Jesuh min thiang thla ka cam Pa Pathian nung. Amen. Hallelujah. Caan zong na thiang saknak in kan rak pe ṭhan hna lai i Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung muko kan theih lai timi in thazaang latu ding kan sawm hna. Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung muko kan theih lai. Zungzal in ceunak ni bangin a tlang lai. Khamhnak a hmumi vialte vancung ah kan i tong lai. Min a lang tikah kei zong ka um ve lai. thazaang la ṭi ding in kan sawm hna. Mikip nih kan chim cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cun theitu nun ah thil ti khawhnak um lo. Cawnnak ruang le thiam. Caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭha ko seh. Thangṭhatnak hladawh a kan hruaitu, a kan sakpitu kan nu le le ringawn a kan tumpiaktu kan fa hna le nan dihlak cung kan i lawm tuk ti kha van chim kan duh ṭhan ko. Cu lawng si loin zarhchiar te cunglei in kan sound system kong ah siseh, live stream kong ah siseh, ṭuanvo kan la zungzal cu nan dihlak cung kan i lawm i cu pinah Khrihfabu zong chungtel hna zong ka kan chairman nih chim bantukin duh thim dingmi tampi ummi lakah Bawipa mithiang hna he mah thangṭhat dingah ka kal ko lai tiah ai thimmi hna Bawipa nih thim duhnak thim khawhnak zong an pek hna i Bawipa nih nan kephau zong a hruai i ka cun him tein an phakter hna ca zongah pakhatnak Bawipa cung kan i lawm i nan zapi cung kan i lawm tuk ti kha van chim ṭhan ta ka duhmi si. Le hmaizarh hi damte um ahcun ka um lai lo cain saya he nih a van peh te lai i tuzarh le hmaizarh hi camp ah voihnih Springfield le Midland ah um ding si khan thlacamnak zong in rak ka thei te u law timi te kha van chim ta ka duh i hmaizarh hi saya he nih ṭuanvo van lak te lai Bawipa nih damnak kan pek ahcun timi kha van chim ta ka duhmi si. Le atu tiang kan cawnmi ahcun Genesis dal khatnak dal hnihnak i kan hmuhmi cu Pathian sertu a sinak le Pathian muisam keng in sermi minung timi a sullam hi zei setset dah a si timi kha kan zohmi a si i Pathian muisam keng in sermi kan si timi hi nan theih dingmi hi biapi ngaingai ka ruah caah khan ka hon nolh lengmang ko lai i thil dang thil dang thil dang ruangah si loin Pathian nih amah aiawhtu dingah amah bantukin nung dingah ṭuanvo ngeitu dingah nawl pekmi kan sinak kan cawlcangh ning dan le kan nuncan ziaza tu khi a chim hnu a chim hnawhchan deuhmi a si ti kha kan chimmi si cu caah cun Pathian muisam keng kan timi Eden dum ah sualnak nih a hrawhmi Pathian nih tinhmi tinh ningin nung kho lo lakin a kan tuahtu sual ṭhawnnak in khan Bawipa nih a kan luatter i Jesuh Khrih nih Jesuh Khrih chungah sertharmi kan hun si tikah cu Jesuh Khrih kan timi cu mithmuh khawh lomi Pathian muisam a kengtu a si tiah ti a si. Cu cu pa cu minung sinak kha ai lak i cu pa nih cun hiti hin dawkaw nan nun awk a si cu ti kha a kan khamh lawng si loin a kan hmuhsak i Cu ruangah cun cu Pathian muisam keng in sermi nangmah le keimah kha mithar ah ser in cu Jesuh Khrih muisam lo chin lengmang dingin nung dingah auhmi kan si i cucaah Pathian muisam na ken khawhnak dingah cun Khrih keneh na zulhnak kha si. Thil dangdang a si lo. Ca nuncan ziaza tu kha a chim deuhmi a si. Cucaah nifatin te nannih kannih cu Khrih muisam lo chin lengmang dingin Thiang Thlarau nih tharchuah chin lengmangmi kan si i nemnak kan neihmi ah dinfelnak, siannak, biatak ṭanh duhnak ti bantuk vialte Khrih keneh kan zulh tikah khan Bawipa muisam kan lawhnak kha a lang chin lengmang i ni nikhat cu Jesuh Pathian kha hmaitonh in kan hmuh te tikah khan a tlingmi Pathian nih a kan ser hnawhchan taktak zong kha kan hun sinak kha lang te lai ti kha van chim ka duhmi si. Le dal thumnak in kan hun zoh tikah sualnak kan timi kha zeitindah hi vawlei cungah a hung luh ti kha kan chimmi a si. Cu sualnak cu tuktu um i tukforhtu tempter tiah kan ti cucu Genesis dal thum ahcun serpent a si rulpi tiah a hung lang i cu rulpi kan timi cu zei khi dah hun si ti kha biathlam kan hun zoh tikah cun cu rulpi kan timi cu kan ralpa Lucifer kha cu rulpi in hon i langh i manifest a hon tuahmi a si. Amah tuknak thawngin cun minu le mipa nih amah tuknak cu an hun zulh i Pathian nawlbia kha Pathian nawlbia zulh dingmi um cucun tuktu pa i a chimmi bia bia pahnih ngaih dingmi pahnih a um i cu ngaih dingmi pahnih ahcun Pathian aw kha ngaih tim loin tuktu pa aw tu kha an ngaih caah sualnak chungah kan hun luh a si i sualnak timi zong kha hi vawlei cungah a hun luh a si. Cu nih cun nifatin te zong hi aw pahnih kan thei peng i cu aw pahnih ahcun Pathian aw maw kan zulh lai silo sile cu tuktupa aw cu dah silo sile tisa aw maw kan zulh lai silo thlarau aw dah kan zulh lai ti kha vei ah hi Genesis dal thumnak chung zongah dal thumnak zongah hon langhtermi kha kan hnu ah kan hon chimmi si. Cu cu sualnak cu Cuticun a hung lut ko le cuticun ma um sawh ko ti tikah a si lo. Cu sualnak nih cun hnuzul a hun neih i cu a hnuzul cu thihnak a si i Thihnak kan timi cu a hlei khun in Genesis dal Genesis kan rel tikah dal ruknak kan rel tikah zeidah zei biafang dah hon i thuat lengmang a hong hong lang lengmang si ahcun cun a thi. Kum cu a nung i a thi. Kum cu a nung i a thi. Kum cu a nung i a thi. And then he died, and then he died ti kha hon hon i nolh lengmang tikah a fianter mi cu sual man cu thihnak a si timi kha a hon langhnak kha a si. Cucu sualnak nih a hon hrinmi a hong si ti kha kan hon chimmi si. Dal hranak tu chun kan hon zoh dingmi a si lai i dal hranak hi vawleicung ram miphun timi hon chuahnak kha a si i Table of Nations ram le miphun hna timi an hon chuahnak kha a si. Cu ram le miphun hna kan timi cu Noah nih fapa pathum a neihmi hna tefa chungin Shem, Ham le Jafet timi hna sinin miphun phun 70 cheu kan phun 72 timi zong an um i phun 70 kha hi vawlei cungah hin kan hun chuahnak kong kha dal hranak ah hmuh khawh a si. Dal hranak i kan zoh dal hranak na zoh si si ahcun Jafet fapa hna cu tiah ti a hon thawk i tlawmpal ah dal ruknak in dal hra caang ruknak in a hon mi cu Hem fapa le cu a von ti ṭhan i Cush Egypt phut ti khan a von kal ṭhan i cucun vei ah dal 15 nakin caang 15 nakin sorry caang 15 nak ahcun Canaan timi fapa mu te khan a hung ra i kan nih Asian mi hi phundang cun vawlei cungah hin a vun rang deuhmi a vun dum deuhmi cucun a laiva pawl timi phun thum kha hi Noah a fale a ci ruang chungin hin a hung rami kan sinak kha Genesis dal hranak nih he kan cawnpiak mi si. Phundang chim ahcun vawleicung miphun vialte kan hun thawhkehnak tuanbia kha Genesis dal hranak ah hin hmuh khawh a si i culak ahcun dal riatnak ah zei kong dah kan hmuh ti si ahcun caang riatnak ah zei kong dah kan hmuh ti si ahcun dal hra caang riatnak ah Cush nih cun fapa pakhat a ngeih i a min ah Nimrod a si. Amah cu vawleicung uktu a liannganmi hna lakah a hmasa bik a si tiah Nimrod timi ka pa kong zong kha dal hranak in cawnpiak kan si e. Cu Nimrod timi pa cu dal hleikhatnak Bawipa nih caan ṭha pek i zarh kan hun zoh te dingmi Babel innsang saknak zongah a hung hruaitu hna phundang chim ahcun Pathian pennak kha ralchanh in minung pennak a hung dirh hmasat biktu pa Nimrod timi miṭhawng pa kong zong kha hi dal hranak ah hin hmuh a si. Phundang chim ahcun Pathian nih vawleicung miphun vialte a kan ṭhek ti lai nak ding kong kha a rak kan cawnpiak i cu a kan cawnpiak mi cu dal hranak in Adam sinah khan nawlbia a pek hna cu telefa tampi nei u law vawleicung khuazakip ah hin i ṭhek dih u tiah a timi kha hika hin dal hranak ah hin hmuh khawh a si i khi vawleicung map kha zoh ko u law khi map chungah khin vawleicung khuazakip ah miphun vialte kan hon i ṭheknak a tuanbia a hon i zawtnak kha a si. Pakhat te tu ka zawn ah hin ka timhmi a tel lo natein hika ram ah um cangmi kan si i thawngṭha chimtu zeimaw zong nih an palh sual i nan zumh sual ti ka phanmi cu Noah a fapa le lakah khan a fapa lai pa kha chiatser a si i amah si lo khan a tupa tu kha Kanan tu kha chiatser a si i cu Kanan nih a hrinmi tefa hna cu minak pawl kha an si timi cawnpiaknak kha nan zumh sual lo dingmi biapi tuk mak kha kha bantuk kha a racist mi racist mi pawl nih an rak chuahpimi cawnpiaknak a si. Minak zong hi Pathian muisam keng in sermi thotho an si. Mirang zong hi Pathian muisam keng in sermi thotho an si. Nanmah kanmah bantuk Asian pawl zong hi Pathian muisam keng in sermi thotho kan si. Phundang chim ahcun mi phun vialte hi kan vun ai dang, kan umnak hmunhma ai dang, kan holh zong ai dang natein kan hram van zaw taktak ahcun Noah fapa le pathum ci ruang chung lawng te kan si i chungkhar pakhat thotho kan rak si timi kha. Cucaah racism tiah kan timi miphun thleidannak hi a ngah lonak kha Pathian nih Cathiang dalhranak chungah kan cawnpiakmi a si. Annih cu phun sang an si e, annih cu phun niam an si e timi bantuk cawnpiaknak kha Pathian bia rami si loin kan ralpa khuachipa sin tu in rami si. Kanmah miphun zong Laimi zong tahchunhnak ah phun hoih in a kal ngaimi kan si. Phun chia, bawi phun, chia phun, A thiangmi, a thiang lomi tiah a rak kalmi kan si. Mah kha zong kha Pathian bia in rami si loin minung sin in rami, minung fimnak sile khuachia fimnak in rami si. Ni tiang zongah tahchunhnak ah India ram kan zoh si ahcun annih kha phun nga in an ṭhen i a sang cem pawl kha Gorkha ti an ti hna i a rangmi pawl an si i a niam cem pawl kha Dalit miphun an ti hna i kha hna pahnih le bang kha cu i tongh hmanh kha a ṭha lo ti tluk ah an ruahmi a si. Minung cio cio a si ko mi kha. Sinain Jesuh Khrih thawngṭha nih cun zeitindah ti kha Jews um ti lo, Gentile um ti lo, misal um ti lo, luat timi um ti lo, nu ti um lo, pa ti um lo timi thleidannak kha Jesuh Khrih nih kha vanpang zong kha Khrih thawngṭha nih a hun chuahpimi a si. Le cu ruangah Khrih thawngṭha ka tingco cang ti nai ti rih bu i miphun dang thleidannak nih sisi ahcun mah kha kha sualnak nai ngaichih bak a hau. Miphun dang thleidan ngah bak lo. Cu ruangah biathlam kan rel tikah cun hrin kip le holh kip nih tuufano an thangṭhatnak kan hmuh lai. Hi vawlei cung hmun ah minak pawl na rem deuh hna lo si cun vancung khua na rem te hna lai lo. Ca vawlei na cawn cia hau. Maw hi vawlei cung ah kanmah miphun chung te ko seh kanmah chung te ko seh khuahring tlang pa na rem lo ahcun vanzang tlang nu na rem lo ahcun zophei pa na rem lo ahcun vancung khua na tlum ti lai lo. Kha caah khan miphun thleidan a ngah lo timi hi Genesis dal hranak hin a kan cawnpiakmi zong a si chi ti kha tlawmpal te van chim ta ka duhmi si. A hleikhun in hika zawn nih a kan cawnpiak rua tiah ka zumhmi pakhat cu zeidah si ti ahcun 32nak dal hra caang 30 le caang hnihnak ah Hi hna hi Noah tefa hna nih an hrinmi hna miphun cu an si. Anmah le an i hrinsor ning cio le an phun kal ning cio in vawleicung miphun vialte hna hi buanchukcho hnuah Noah fapa hna nih an hrinsormi hna an si. Dal kuanak ah buanchukcho um kha mi vialte an thi dih. Cu buanchukcho hmang in cun ka chim cang kha sernak pahnihnak ai thok ṭhan i vawlei kha Pathian nih a thar in ser hram thok ṭhan i Genesis dal khatnak ah vawlei kha ti nih a khuh dih bantukin dal kuanak zongah Bawipa nih ti nih a khuh dih ṭhan i cu chungin cun vawlei thar a hung ser ṭhan i cu vawlei thar a sermi in cun Noah kha Adam aiawh ah Noah kha a hon ser ṭhan i a hon chuahter ṭhan i cu Noah tefa Ham, Shem le Jafeth hna sinin cun atu vawleicung miphun vialte hi a hong chuak dihmi lawngte kan si ti kha a kan cawnpiakmi a si. Cu lawng si loin a kan cawnpiak chinchin rihmi cu minung sualnak kha minung sualnak nih hin Pathian kha a thin rak hunter thai seh law vawleicung miphun vialte hi a rak kan hloh dih cang hnga i nihin ni ah vawlei hi a lawng pe um ko hnga. Ahohmanh minung hi a nungmi kan um hnga lo. Zeiruangah sualnak nih khan Pathian thin a hunter caah thihnak nih vawleipi hi a uk ding a si hnga natein Pathian cu dingthlu rel Pathian a si pinah velngeihnak zaangfahnak in a khatmi Pathian zong a si caah khan dal kua caang khatnak i Noah sinah Pathian nih nawlbia a pekmi Pathian nih Noah le fapa hna cu thluachuah a pek hna i fa tampi ngei hna u law nan fale cu vawleicung khuazakip ah khat hna seh tiah timi kha hika hin dal hranak ah Bawipa lila nih khan a tlam a hun tlinter i Bawipa nih nawlbia a pekmi hna kha amah lila nih a hun zulh i amah lila nih a tlam a hun tlinter. Cucaah Pathian hi a mak tuknak cu nawlbia a kan pek i sihmanhsehlaw theologian minthang pa nih timi cu nawlbia na ka pek natein tawh khawhnak dingah kut na kan pe lo. Tli u na kan ti i tlik khawhnak dingah ke a kan pe lo. Zuang u a kan ti i zuan khawhnak dingah thla a kan pe lo tiah ti. Zeiruangah amah Pathian lila nih a tlamtlinh dingmi kha si. Curuangah fast forward van kal deuh si cun dal hlei nga nak ah Abraham he biakamnak a tuah zongah khan Bawipa nih Abraham nih biakamnak timi cu pahnih kar contract a si i Pathian le Abraham nih an tlinh ve dingmi kha si i Abraham nih a tlinh khawh lai lo ti kha a theih tuk caah cu biakamnak cu amah Pathian lawng nih a tlinter i cu Satan mi karlak ah cun amah Pathian lawnglawng kha ai chok i hi biakamnak hi keimah nih ka tlinter lai kan tlinter lo ka tlinter lo si ahcun hi sa ai cheu bantuk hin cheu sining tiah Pathian lila nih chiatserhnak kha amah cungah a tlunter. Ta Pathian nih kan dawtnak cu Bawipa nih dalkua caang khat nak i nawlbia a pekmi hna kha Bawipa lila nih dal hranak caang 30 le caang hnihnak ah cun amah nih a hon tlunter a hon tlinter. Donghnak bik ah cu lawng si loin hi dal hranak nih hin zei khi dah a hon sersiam a hon timhlamh chung ti si ahcun hitihin Noah fapa le pathum hna in vawleicung ah ram miphun phun 70 le phun hnih or phun 70 an um a ti. Cu ram le miphun chungin cun dal 12 nak ah hodah si? Adam, Noah cun Abraham kha a hon auh ṭhan i mi pakhat kha a hon thim ṭhan i cu Abraham hmang in cun zeitindah ti kha miphun vialte kha thluachuah pek ṭhan. Cucaah Abraham hmang in miphun vialte thar in a ser ṭhan nak ding kha hi miphun 70 chungin hin a hon timhlamh chungmi a si i Abraham hmang in mi vialte ca i khamhnak Bawipa nih a rak timhlamhmi kha miphun vialte timi kha dal hranak ah hin a hon timhlamh chungmi a si ti kha Kha zawn hin kan van chim khawh mi seh law kan zapi caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Hlasa ding zong kha hmai a rak chuak cia la zaangfah. Cathiang kaa thimmi ka van rel ta lai. Kuat hnih Korin dal kuanak relnak pasarihnak kha. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thlet ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah i ngaichih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Kan Cathiang relmi kan Bawipa Pathian nih thluachuahnak in pek piak ko seh. Thla kan cam hna lai. Sunpar lianngannak he a khatmi kannih a kan daw tuk in biakmi kan Bawipa le kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhatnak um ko seh. Bawipa na dawtnak a ngan tuk ruangah Bawipa kannih na fale ka hmun ah na tlang thiang ah Bawipa phan kho dingin nangmah nih kan nun na kan zuar i Bawipa a hmasa bik ah kan i lawm tuk. Bawipa nang nih thluachuahnak na kan pekmi chungin Bawipa pakhat cio kan lungthin kan lungthin kan i thleh ning cio in Bawipa na sinah Bawipa chawleva kan rak put ṭhan cang. Bawipa hi chawleva hi nang nih rak kan cohlan piak law Bawipa hi chawleva a petu na fale pakhat cio an dihlak nangmah nih thluachuahnak rak pe hna law hi hnu hmailei ah hin a let in Bawipa a tho khomi na fale kan siter ko ti na sinah kaan hal. Bawipa kan chawva kan nunnak nangmah kut chungah bun khamtu Khrih min pakhat lawng bochan zaangfah kan hal kan Pa Pathian. Amen. Hallelujah. Caan ṭha kan zaangfahtu Pathian min thar sa ko seh. Thangṭhatnak hla sak dingmi Pathian kut cak timi thangṭhatnak hla si lai. Van kan ram pan in vawlei ah khual kan tlawn lio ah Aw Pathian na thlarau ṭhawnnak kan herh. Ti hal le rawl ṭam in Satan tuk zong mi kan caah damtertu thlarau thianghlim kan herh ee. Sual sivai a tei ram car lakah a kan cawmtu kan Pathian ngakṭha hohmanh kan ngei lo. Kan nunnak hmanhsehlaw Bawipa nih a kut nem in van phak tiang inn ah kan hruai zungzal lai. Chun ah mi meitom le zan ah meiceu in lam hruaitu Maw Pathian kan ram zong kan hruai ve law. Lian ngan bik na kut ah teinak nunnak a um kan hngal. Kan aunak hi kan theih piak ko Bawipa. Sual sivai a tei ram car lakah a kan cawmtu kan Pathian ngakṭha hohmanh kan ngei lo. Kan nunnak pa hmanhsehlaw Bawipa nih a kun nem in van phak tiang inn ah kan hruai zungzal lai. Tei lo dingin Satan kutin kan chuah hnu ah Egypt ram chawva ruangah kan buai tawn. Satan nih kan dawi rili sen nih kan kham hmanh seh kan Pathian zeizong tuah kho tu kan nei. Sual sivai a tei ramcar lakah a kan cawmtu kan Pathian nak hmanh kan ngei lo. Kan nunnak hmanhsehlaw Bawipa nih a kut nem in van phak tiang in a kan hruai zungzal lai. Sual sivai a tei ramcar lakah a kan cawmtu kan Pathian nak ṭha hohmanh kan ngei lo. Kan nunnak hmanhsehlaw Bawipa nih a kut nem in van phak tiang in a kan hruai zungzal lai. Bawipa nih sunpar co ko seh. Tuzan kan rel dingmi Cathiang Salm fung 69 caang khat in caang nga tiang a si lai. Kan rel dih tikah ahohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak kan peh te lai. Salm fung 69 caang khat in caang nga tiang kan hmuh ahcun rel hna u sih. Maw Pathian, ka khamh ko sawh. Ti nih ka hngawng tiangin a ka phum cang. A thukmi nawncek chungah ka pil cuahmah i lamh awk a fekmi hmun a um lo. A thuhnak hmun ka phan cang i tilet nih an ka phum dengmang cang. Ka bawm tuah tiin ka aunak ah ka ba cang i ka or zong a fak dih cang. Bawmhnak a ka pe lai maw tiin ka mit hram cat in kan zoh. Zeiruang lo ah a ka huatu hna cu ka lu cung samnak in an tam deuh. Ka ral an sinak kong ah lih a chimmi hna cu an ṭhawng i thah an ka duh. Ka fir lomi thil kha an ka chamter. Maw Pathian, ka sualnak cu nangmah sinin an i thup kho lo. Zeitluk in dah ka hruh cu na hngalh ko. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak him in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na chungah um ko seh. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tu cu kan zapi tein thlacamnak kan nei lai i tuzan ah a hleice in thla kan cam dingmi cu kan Khrihfabu taksa in thinlung in thlarau in a dam lomi hna dihlak ca thla kan campiak hna lai. Cun American ram le Kawlram ca thla kan cam lai. Kha a tlangvuak pathum kha si lai i kanmah le thlarau nih a kan hruai ning cio in thla kan cam hna lai. Tuzan ah rak chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Ṭuanvo ngei dihmi nan cungah kan i lawm. Kan pastor nih lawmhnak chim cang i ka van i rinh. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Cun palinak ah zeidah kan cam lai ti ahcun kan pawng kan kam ṭhutdan a lawngmi paoh kha thluachuah kan pek lai te. Dir kho paoh kan zapi te dir hna usih. Kha thla kan cam lai. Hallelujah, hallelujah, kan Pathian kan i lawm. Na min thangṭhat in um ko seh. Na dawtnak le na velngeihnak le na zaangfahnak a lianngan caah kan i lawm tuk ka Pa na min kan in thangṭhat. Tuzaan na hmaika i kan kunnak ah hin nangmah min cu thangṭhat zungzal si ko seh law maw ka Pa kan sualnak na lung kan in fahternak na mitthli kan in tlakternak aw ka Pa na ngeih kan in chiatternak vialte keimah siseh kan dihlak siseh kan sualnak kan ngaithiam hram ko tiah zaangfah kan nawl ko. Na kan ngaihthiam ti zong ka zumh caah kai lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau bawmhnak kan sawm i hi Khrihfabu caah in thla kan campiak hna. Hi Khrihfabu ah taksa in thinlung in thlarau in luatnak a herhmi tam tuk kan um. Kan Pathian ka Pa nangmah nih luatnak kan pe hram ko tiah thla kan cam. Taksa nih a hren kawnmi hna, a dam lomi hna tampi kan um. Kan Pathian kan taksa dam lonak vialte hi damnak ah kan thlenpiak ko tiah zaangfah kan in nawl i maw kan Pathian na kan thlenpiak hrimhrim ti zong kan zumh caah kan i lawm. Caan sau a zawmi siseh, caan tawi a zawmi siseh, nangmah kut thiang kan ap hna. Ngaihchia phur a ritmi hna vialte an ca thla kan campiak hna i mitthli a tlami vialte hna hnemtu ṭha bik na sinak kha mithmuh kuttong in rak langhter ko tiah thla kan cam. Lawmhnak a hmumi sinah kan i lawm. Ngaihchiatnak a tongmi hna sinah kan ngaih a chia ve. Kan i hrawmnak hi kan theihpiak law hnemtu ṭha bik na sinak a lianngan tukmi Pathian na sinak lawmhnak zongah tling tein a lawmhpi khotu Pathian na sinak kha mithmuh kuttong in kan Khrihfabu a langhter ko tiah thla kan cam. Velngeitu kan Pathian thlarau lei ah luatnak a herhmi vialte na kut thiang kan ap hna. Home Crusade tuah cuahmah mi program zong nangmah kut ah kan ap i pumhkhawmhnak in siseh, ministry kip in siseh, inn kip thlacamnak in siseh, pakhat le pakhat thazaang kan i pek i o thlarau lei luatnak, thlarau lei ah ṭhawnnak, thlarau lei ah taksa, thinlung thlarau in damnak kan hmuh chin lengmang nakhnga na kut thiang ah kan ap ṭhan hna a si. Kan Pathian American ram ca thla kan cam. American ram zong hi nangmah nih na dawtmi ram a si, na hmenmi ram a si. Kum kum 200 le kum 50 nihin ah an hong phatmi zong hi nangmah kut thiang a si. Na dawtnak na velngeihnak in ram an ser ka tein nangmah ai bochanmi na fanu na fapa an si. An hruaitu hna zong nih nangmah an in bochan i nihin tiang zong ai peh chin lengmang nakhnga vawleicung nih kan zohchunmi tlangcung tlakmi khua bantuk a si zungzal nakhnga na kut thiang ah kan ap ṭhan hna a si. Kan Kawlram ca zongah thla kan cam. Kan Kawlram ah hlei in kum nga chung buaibainak fak ngaingai in a um i kan u kan nau hna zong tampi an thi an lo i hliam tuar in an um i maw ka pa kan inn kan lo hna zong a rawk i ralzam in ka kip hmun kip a phanmi kan u kan nau hna tampi an um. A thong a sang in an um hna. Maw kan Pathian, nunnak a liammi hna vialte upatnak kan pek hna i maw ka Pa, pum tlamtling lo ai chuahmi vialte hna upatnak kan pek hna i damnak zong pe hna law ṭhawnnak zong pe rih ko hna tiah thla kan cam i kan ram ah damnak taktak a phur khotu cu nangmah na si caah nihin i ralhrang hna nunnak zong siah hi dothlennak tuahmi hna mipi kan dirhmun zongah nangmah van i phuang ṭhan ko tiah thla kan cam. Kan hruaitu vialte nih Pathian nangmah hi kan tlaih i nangmah hrimhrim hi pakhatnak na si i van lei i thlaknak tel loin kan ram a dam kho lo timi hi kan theih zungzal nakhnga maw ka pa, nihin zongah hin mithmuh kuttongh in van lei i thlaknak hi nangmah i thlakpinak, nangmah i ruahpinak, nangmah i cawlcanghpinak um hram ko seh tiah kan ram ca thla kan cam. Tuzan bantuk caan ṭha na kan hmuhter caah kan i lawm. Kan. Kan pawng kan kam ah ṭhutdan a lawngmi tete a um. Jesuh min in thluachuah kan pek hna i hi ṭhutdan lawngmi zong hi maw ka Pa nangmah thangṭhatnak ding caah kan sermi kan chiahmi a si. Maw ka Pa a lawng zolh peng dingah kan chiahmi a si lo. Cucaah cun ka Pa nangmah nih hi na biakinn thiang zong ah hin na fale hna maw ka Pa Pathian fale kan si ko, Jesuh Khrih ka zum ve ko, hi Khrihfabu ah ka um ve ko tiah a timi hna nih biatak tein hi hmun le hma an hung phanh i nangmah thangṭhatnak an i hrawm i nangmah velngeihnak an i hrawm i nangmah thluachuah an co bantukin nangmah sinah thangṭhatnak a chim khomi na fanu na fapa kan si ve nakhnga hi biakinn zong hi khat ṭhup in na na thangṭhatnak a chimtu in kan si nakhnga nangmah kut thiang kan ap ṭhan a si. Tuzan kan caan na kut thiang kan ap. Na salpa nih thawngṭha a kan chimh lai dingmi zong nangmah kut thiang kan ap i na timhpiakmi hna, na timhpiakmi Thiang Thlarau i chimter na duhmi vialte kannih sinah a chim a phuan i chimtu ngaitu kan dihlak ca zongah thlarau lei hlawknak a si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan in nawl ko. Na kan pekpiak hrimhrim lai ti zong kan zumh ca lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Siahcun tu bantuk kan caan ṭha caan sunglawi kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Sunpar paling ngannak vialte amah ta si zungzal ko seh. Cun tuzaan zong ah hin Pathian a daw i Khrihfabu a daw i ka zawn hin Pathian bia a duhmi hna zumtu tampi zong amah Pathian bia lila thangṭhatnak a hrawm kho dingin caan ṭha Pathian a kan pekmi chungah kanmah ka zawn hin kan cantlatu nih a chim bantukin cu duh thimnak a kan pekmi chungah cun cu amah thangṭhat sunpar peknak lila caah ka hin a rak chuak khomi zumtu vialte zong Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh ti kha a pakhatnak bik ah van chim ta ka duh. Cun pahnihnak ah ka zawn tu bantukin caan ṭha a ka hrawmhtu ka hin rianṭuanṭi hawi pastor te an si ah ṭuanvo ngeitu vialte an cung zongah kai lawm ti kha van chim ta ka duh im tuk a sunglawi tukmi caan zong ka van hmuh ca zongah hin kei zong Pathian ka thangṭhat ti kha van chim ta ka duh. I kan chim dingmi a cathiang chungah kal colh ko usih law tuzaan ah hin kan zapi tein i hrawmṭi dingah ka van i thimmi hi ka han mirang holh in ka caan ka van ṭial le kan nau le ca do ah khan the cost of following Christ ti si Jesuh Khrih hnuzulh man ti si mu cu te cu ka hin tuzaan ah kan i hrawm dingmi thawngṭha a si lai i ka zon hin kan nau le mino sinah cun tlawmpal te zong ka chim bal i tuzaan tuah tam deuh pi tu in ka zon hin cathiang pahnih kai thimi chungin chim khawh kan i zuam lai i cathiang ai kan mi kan zapi tein kan cathiang kan kau hna lai i Mathai a ngan pariatnak a hme hleiriatnak zawn in khan 22 tiang kha keimah nih ka van rel lai i mah dih in cun Luka thawngṭha a ngan hleilinak a hme 25 nak zawn in khan a pahnihnak cathiang ka van rel ṭhan lai. Keimah lawng nih ka van rel ko lai. Ka hin Matthai thawngṭha a ngan pariat a hme hleiriatnak ka van rel lai. A pawngkam i a ummi mizapi cu Jesuh nih a hmuh hna tikah a zultu cu rili khattelei ral ah rak kal kha a fial hna. Phungbia cawnpiaktu saya pakhat kha a sinah a ra i, Saya, na kalnak paoh ah kan zulh lai, tiah a ti. Jesuh nih cun cenghngia nih kua an ngei i vate cu bu an ngei. Sihmanhsehlaw mi fapa cu riahnak hmun hmanh a ngei lo, tiah a leh. Amah a zultu a simi midang pakhat nih khan, Bawipa, va kir ta ning law ka pa kha va vui ta ning, tiah a ti. Jesuh nih cun, Ka zul ko, mithi nih an mithi cu rak vui ko hna seh, tiah a leh. Ka zon hin Luka a ngan 14 a hme 25 zawn in khan 29 tiang kha ka van rel ṭhan lai. Luka thawngṭha a ngan 14 a hme 25. Jesuh sinah cun mi tampi an kal ve. Aa mer i a thawh hna i, Ahohmanh ka sinah a rami cu a pa siseh, a nu siseh, a nupi siseh, a fale si hna seh, a unau si hna seh, a far le si hna seh, amah le amah siseh, aa huat lo ahcun a ka zultu a si kho lo. A vailamtahnak kha aa put i a ka zul lomi cu a ka zultu a si kho lo. Nannih lak i pakhatkhat nih inn sak aa timh tikah ka rian hi a dih tiangin ka phaisa nih a ka zo lai maw zo lai lo ti hngalhnak dingah a ṭhu hmasa i pei zeizat dah a dih lai ti kha a tuak hmasa cu. Cu bantukin a tuak hmasa lo ahcun a inn cu a hram a thawk hnuah dih kho ṭung loin a um lai i a hmuhmi a hmumi paoh nih nihchuak ah an saih lai. Cathiang thluachuah kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hika zawn ah kan van relmi ka van chim bang Jesuh Khrih hnuzulh man ti si lai i ka zon hin nu le pa kan si ah mino zong kan si ah shopping silo silo grocery a kal balmi lawng te kan si lai tiah zumhnak ka nei. Christmas lai ah maw thil dang thil dang ruangah dawra kan i chok tawn, thilri kan caw lai silo sile nifatin te eidin dingmi ti rawl caah grocery zei kan kai tawn hna i cu chungah cun kan ton bal cio lai tiah zumhnak ka ngeihmi cu thil kan duh ngai mi mithla ngai kan hmuhmi thil um tawn. Asina belte kan cawk lai kan van ti tikah a man kan van zoh tikah kan ruah lo ning pi rak si tawn, a man hna a rak fak tuk ai. Cu tikah caan tampi cun kan chiah ṭhan tawn. Cu bantuk cu keimah zong ka ton bal, nanmah zong nan tong bal lai tiah zumhnak ka nei. Cu ve bantukin inn le lo ṭha a si ah motor ṭha, thilri ṭha, ngandamnak te hna hi a lak in rak hmuhmi an si lo. A man pek a haumi lawng te an si. A man pek haumi lawng te an si. Motor ṭha an duh ahcun man tam deuh na pek hau. Inn le lo ṭha tam deuh kan duh, inn le lo ṭha kan duh si si ahcun a man tam deuh kan pek a hau. Ngandamnak kan duh si si ahcun chaw le va an maw si lo si le ei le din in sum zong a hau. Cun kan pum nih herhmi ngandamnak ca he chet tiah caan pek zong kan i zuam a hau. Cu vialte cu kan duhmi hmuh khawhnak hnga ding caah kan pek a haumi thilri an si. Cu ve bantukin Jesuh Khrih zulh hi pek a haumi um. A lak a si lo. A lak a si hrimhrim lo. Jesuh Khrih hnu zulh hi a man a um. A lak in Jesuh Khrih zulh khawh a si lo. Cuti kan tikah Jesuh Khrih kha tangka kan pek lai tinak kha si loin a hrangah zei bantuk thil dah mu kan pek lai, sacrifice kan tuah lai, kan kaltak lai timi tu kha ka chim duh deuhmi cu a si. Zeicahtiah khamhnak cu Jesuh Khrih nih a lak in a kan pek. Pa Pathian nih Jesuh Khrih thawng a kan pek. Asinain belte cu nangmah le keimah khamh kan sinak hnga ding caah cun Jesuh Khrih nih a nunnak a pek. Ngaihthiamnak zong a lak in pek kan si. Asinain belte cu ngaihthiamnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah cun Jesuh Khrih nih a thisen in a kan cawk, a thisen a pek. Vel zong a lak in pek kan si. Asinain belte Jesuh Khrih nih a thisen in cawkmi a si. Jesuh Khrih he Jesuh Khrih kan i pehtlaihnak i hawikomhnak zong hi Jesuh Khrih nih a kan pekmi a lak in kan hmuhmi a si. Asinain cu Jesuh Khrih hnu kan zul lai kan ti si si ahcun a lak in a ngah ti lo. Kan pek a haumi thil a um. Mu cu tuzaan ah kan i ruah dingmi a si. Cucaah Jesuh Khrih nih hin cucu cu fiang tein kan hngalh khawh nakhnga ding caah hin Cathiang cu zong a fiang te kan chimmi cu Jesuh nih hin ka hnu nan ka zulh ahcun nan lamthluan a fawi lai, nan duhmi nan hmu lai, nan duhmi thil puan ṭha nan hmu lai, khuaawng nan tong lai ti hi zeitik hmanh ah a kan kamhmi a si bal lo. Asinain belte Jesuh Khrih nih nan ka zulh si si ahcun na sungh dingmi thil a um hi aw, na pek dingmi thil a um, na thlau dingmi thil a um, na kaltak a herhmi thil a um ti tu hi Jesuh Khrih nih a kan hngalhter chung. Tuzaan zong ah hin thuk deuh piin zoh ding ah kai timhmi si. Ka zan Mathai a ngan pariat kan relmi chungah khan tlawmpal te kan fiang khawh nakhnga ding caah Mathai a ngan pariat chungah zeidah a cang ti si si ahcun ka zan ah hin thil pali a cangmi um e tuna kan van chimmi tel loin verse pakhat in pali tiang na rel si si ahcun Jesuh Khrih nih thinghmui hma a zawmi pa kha a damternak kong na hmuh lai. Cun tlawmpal an na van rel ṭhan i a hme panga in 13 tiang na rel si si ahcun Rom ralbawipa a sin um a damternak zong na hmuh lai. Cu khawh cun Peter a nupi a nu zong kha Jesuh Khrih lila nih khan a damternak na hmuh lai. Cun tlawmpal ahcun khuavang le khuachia nih an tuahmi hna kha minung tampi a damternak hna kong kha hi Matthai ngan pariat chungah hin hmuh khawh a si. Le cu vialte a tuahmi lila zong cu Jesuh Khrih thil a tuah poah hin amah zei ti lai khi tuah sawsawh si loin timhmi ngei tein zeizong vialte a rak tuah. Cu thil a tuahmi vialte hna zong cu Prophet Isaiah nih a rak chim chungmi Isaiah ngan 53 a hme palinak ah amah hrimhrim nih kan zawtnak kha a phorh i kan dam lonak kha a kalpi tiah a rak chimmi tlinternak hnga ding caah a tuahmi si tiah a ti Cathiang nih. Cu tang ah cu atu kan van relmi minung pahnih kong kha kan van hmuhmi a si. Cu tikah mipi kha an van karh thluahmah. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih cu vialte khuaruahharnak a van tuah tikah mipi nih aw hi pa hi khuaruahharnak tuah khotu pei si hi, thil lianngan tuah khotu pei si hi tiah he chita mipi nih Jesuh Khrih kha an rak fuh. A ruang cu kha Judaism culture ah sile first century Judaism ahcun kha bantuk khuaruahharnak a rak tuahmi pawl kha mipi nih he chet tiah rak dawi rak zulh i rak but kha an si. Zeitiah zeicahtiah cu bantuk minung hna nih cun cu Rom pennak chungin cun luatnak a kan pe khotu an si hnga maw tiah mipi nih cu bantuk thil tuah khotu kha rak fuh a si. Cu ve bantuk Jesuh Khrih zong kha mi tampi nih an van fuh ve. Cu ahcun a pakhatnak pa atu kan van hmuhmi phungbi cawnpiaktu pa kong kha kan van hmuh. A hme hlei kuan pakulnak na rel sisi ahcun phungbi cawnpiaktu pa na hmuh lai. I phungbi cawnpiaktu pa nih khan thatho ngai a van timi cu ka zun ah hin Bawipa saya na kalnak poah ah kan zulh lai tiah a ti. Le hihi cawn phungbi cawnpiaktu pa dirhmun le an sining kan zoh sisi ahcun thil a cang hnga lo dingmi a cangmi bantuk a si. Zeicahtiah phungbi cawnpiaktu pawl cu nawlbia, phung le lam fek tein a tlaihmi, a zulmi an si. Phungbia cawnpiaktu tam deuh hi Jesuh Khrih an hmuh ning kong ah hin Jesuh Khrih cawnpiaknak tampi a fawinak cu an rem lem lo mu. Mirang holh khin skeptical ti an ti i khi an hmu thiam tuk lem lo Jesuh Khrih he hin. Cu lakah cu phungbia cawnpiaktu pa pakhat nih Jesuh Khrih sinah van rat riangmang i saya na kalnak poah kan zulh lai ti cu khuaruahhar thil pakhat a si. Khuaruahhar thil a si. Asinain Jesuh Khrih nih a lehnak tu cu phundang pi in si hoi. Jesuh nih lehnak cu tihin si. Cenghngia nih kua an ngei i vate nih bu an ngei. Sihmanhsehlaw mi fapa cu te riahnak hmun hmanh a ngei lo tiah a leh. Cucaah zeiruangdah Jesuh Khrih nih hitihin hi phungbu cawnpiaktu pa hi a leh hnga ti hi hal lo awk ṭha lomi si. Ka zun ah Mathai pariatnak ah biapi ngaimi biafang cu the Son of Man tiah a ti. The Son of Man, mi fapa tiah a ti. Cucu Daniel a ngan pasarih a hme hlei thum hlei linak chung i Prophet Daniel a rak chim chungmi mi fapa bantuk tiah a timi kha a van chim ṭhanmi biafang a si. Daniel chungah kan rel sisi ahcun cu mi cu mi fapa bantuk cu zeizong vialte sunparnak vialte kha pek a si i phun vialte nih khan an biak lai, an khup an i bil lai i an biak caan kha a phan te lai ti kha Daniel cauk chung a rak ṭial chungmi si. Cu mi fapa cu a ti ka zun ah keimah hi ti cu cu sinak vialte cun vawlei ah ka rak ra i hi vawlei ah cun umnak riahnak hmun hmanh ka ngei lo dakaw atu ah thathong ngai kan zulh lai na ka timi hi nai fiang taktak maw na zulh dingmi pa hi tuan deuh na hmuhmi khuaruahharnak ka tuahnak tiang lawng si loin hi pinah ka lamthluan i zeidah a lawh lai ti hi na hngal taktak maw, na ka zul kho taktak lai maw ti kha Jesuh Khrih nih biahalnak bantuk a leh ṭhanmi si. Zeiruang ah phungbu cawnpiaktu pa nih cun khuaruahharnak a tuahmi mi zapi nih hehchet tiah an duh i an fuhmi an uarmi Jesuh kha chikkhat lungthawh in zulh ai tim. Asinain Jesuh nih cun ṭha tein na pek dingmi a man hi na liam dingmi hi tuak hmasa hi thil vialte hi na kaltak ngam lai maw? Hi thil vialte ka van ti tikah zebantuk ah phungbu cawnpiaktu pa dirhmun in kaltak a hau. Phungbu cawnpiaktu pawl cu siangngakchia tampi an ngei hnga, sianginn an ngei, mi si kho an si. Chawlva tampi ngeimi an si. Cu thil vialte cu na kaltak kho lai maw ti kha Jesuh Khrih nih amah lila kha biahalnak in a phi, fawinak in cun bialehnak a pek. Cucaah caan tampi ahcun ka cun te ka chim duh si ka van luh si si ahcun caan tampi ahcun Jesuh Khrih hi kanmah diriamnak, kanmah hlawhtlinnak, kanmah minṭhatnak, kanmah pawkhimnak ca tiang lawng i kan zumh sual si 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 ahcun cu nih cun na zumhnak kha an deuh te lai ni khat ah. Cu nih cun na nunnak fak tuk in an challenge te lai. Jesuh Khrih kanmah duhnak tlinternak ding caah kan biak a si lo i kan zulh a si lo i kan thangṭhat si lo i Jesuh Khrih kan biak kan thangṭhat kan zulhnak cu amah duhnak a tlin khawh nakhnga ding caah kan tuahmi a si. Cucu kan fian a hau. Zeitik hmanh ah Jesuh Khrih kanmah caah kan biakmi kan zulhmi a si bal lo. Amah Jesuh Khrih duhnak tlin khawh nakhnga ding caah a si. Cucaah pahnihnak pa a van ra ṭhan. A pahnihnak pa van ra i ma cu a dang zultu tiah a van ti lai Baibal ca nih khan cun. Cu mipi lakah cu a van i dawi a van zultu pa pakhat ra i a van ti ve mi cu Bawipa a ti. Va kir ta ning law ka pa kha va vui ta ning tiah a ti. Cu hnu ah cun kan zulh lai ti khi a fawi kan cun. Na pa Jesuh Khrih nih ra ko ra ko atu rak ka zul ko mithi cu amah mithi nih khan va vui ko hna seh tiah a ti. Kan theih bantukin amah Jews nunphung ahcun chungkhar pakhat ruak i fimtawl hi chungkhar fa dirhmun in maw a biapi tukmi the highest duty fa sin an tuah dingmi an rian biapi bik pakhat a si. A theih ko Jesuh Khrih nih khan a theih ko. Asinain Pathian kaltak ko tiah a ti. Exodus a ngan pakul a me 12 chungah Zeiti nu le pa upat zohkhenh ding kha annih cu phungbia zulmi an si caah mu an fiang tuk fawn kha zong kha kaltak ṭhiamṭhiam ko tuah hau lo tiah a ti. Ka zul ko mithi nih khan an mithi cu rak vui ve ko hna seh tiah a ti. Ka sinah mithi a timi hna zong hi phun hnih in ruah khawh a si. Ka sinah hin thlarau lei ah a thimi hna Pathian sunparnak caah Pathian sunparnak caah ṭhathnemnak a ngei lomi hna zong kha a chim duhmi a si kho. Cu hna nih cun cu taksa a thimi hna minung kha amah le amah kha rak i vui ko hna seh, rak i zohkhenh ko hna seh ti kha Jesuh Khrih nih a cahmi a si. Cu ti si ahcun ka zawn ah zeidah a si nih a chim duh taktakmi cu ka zawn ah scholar pawl nih an chimmi cu ka zawn ah hin kha zultu pa i a pa kha a thi rak thi taktak seh law kha mi pa kha kha Jesuh Khrih ton awkah khan a kal hnga lo tiah an ti. Zeiruangah ti mah Jewish culture chungah cun mi nung pakhat khat an thih tikah kha an thih ni lila kha an ruak vui a si tawn. Cucaah an timi cu a pa he rak thi seh law atu ah hin Jesuh Khrist nih a si loin a pa ruak vuinak ah a um cang hnga ti kha scholar pawl nih a kan chimhmi a si. Le kei chim duhmi cu hi hi pa nih a chim duhmi cu siapa bawipa ka pa a thi hi hngak ta ning no cucun ka pa nih hin a thih tikah ka hmuh dingmi ro vialte chaw le va in le lo vialte hi rak ka pe dih ta seh law ka duhmi hi tling tein hmu ta ning law diriam tein ka nunnak hi hmang ta ning law cu hnu ah cun kan zulh te lai ti kha a chimmi cu si. Cutikah Jesuh Khrih nih cu vialte cu kaltak ko vawlei thil in si. Na nunnak caah santlai lomi thil in si caah hin atu hin rak ka zul ko tiah Jesuh Khrih nih a timi a si. Cu caan tampi ah nangmah le keimah zong kan si ve kho men. A lecin mino hna zong an um caah. Caan tampi caan tampi Jesuh Khrih zulh kan i timh tikah hin kanmah duhnak a tlin hnu lawngah siang ka dih hnu lawngah rian ṭha ka hmuh hnu lawngah chawleva tampi ka hmuh hnu lawngah nupi pasal ka ngeih tik lawngah nu le pa hna ca zongah ka fale hna an tlah hnu lawngah kan rian a tlamtling tik lawngah chawleva in kan i kan i zeikatila khim khak te kan um dih hnu lawngah inn le lo khuasak tintuknak caah diriam tein chawleva kan kawl hnu lawngah Jesuh Khrih ka zul lai na ti si si ahcun na thih tiang na zul kho lai lo. Zeiruangah vawlei thil nih hin zeitik hmanh ah kan duhnak diriamnak a kan pe kho thlu bal lo. Cucaah Jesuh Khrih nih a zultu a auh hna ahhin cun zeizong vialte kaltak u law nan vailamtah tung kha i put u law ka hnu rak ka zul u tiah Jesuh Khrih nih a ti hna. Minung pakhat nih vailamtah tung ai put si si ahcun mah ruamchan kan chim si si ahcun cu mi pa cu a thi lai ti hmelchunhnak a si. Vailamtah tung i put cu thi hmelchunhnak a si. Cucaah Jesuh Khrih nih nifatin te nan vailamtah tung i put u kan ti tikah hin na taksa duhnak kan na thah i kan hnu na ka zulh a hau ti dawh a kan fialmi si cu aman a fak taktak mi si. Huam caan paoh i zulhmi phun a si lo. Duh caan paoh serem caan paoh i Jesuh Khrih ka han kan zulh lai timi phun a si lo. A pakhatnak pa minung bantukin chikkhat lungthawh zong in i timh khawhmi rian a si lo. Nifatin te cu vailamtah tung ka taksa duhnak, ka taksa diriamnak, vawlei thilri duh tlaihchannak vialte zong hi nifatin te a thi i cu Jesuh Khrih cu nifatin tein cu kan vailamtah tung i pun pu in kan zulh dingmi hi a biapi tuk. A biapi tuk. Cuti si si ahcun Jesuh Khrih hnu kan zulh nakhnga ding caah hin zei bantuk thil dah nang pumpak na kaltak a haumi um? Nangmah pumpak tein hal tuah law Zei bantuk thil nih khin dah Jesuh Khrih zulhnak ding ahcun an don, an tlaih rih. Amah Rom pennak tangah cun allegiance kan ti i hi biapi taktakmi si. Caesar uknak tangah an um ahcun amah nih a timi paoh kha zeidang nakin zei si zulh ding a biapi bik ah ruah a si. Cu ve bantukin US ka zon na siangkaimi mino pawl cu an theih lai cun nan rianṭuannak zong nan tuah tawn lai i zingka ah a pledge allegiance kan tuah lengmang si lo mei kan tangte kan kan tuah le kan chim tawn lengmang. Cucu rammi sinak dirhmun in mu kan ṭuanvo i hngalhnak le si kan tuah dingmi kan zulh dingmi kan ṭuanvo kha kan philh lonak ding ca kan tuahmi a si. Cu ve bantukin Jesuh Khrih zong nih hin cu bantuk kan si khawh nakhnga ding ca auhmi kan si ve. Cucaah zei zei bantuk thil hi dah Jesuh Khrih kan zulh khawh nakhnga kan zulh nakhnga ding caah kan dawntu thil an si ti ahcun ka han thil pahnih ka van chim lai. A pakhatnak ah Jesuh Khrih zulh nakhnga ding caah kan dawntu a kan dawn biktu pakhat cu cikhat lungthawhnak in biakhiahnak kan tuah tawnmi hi a si. A khatnak pa phung biacawnpiak tu pa bantukin cikhat lungthawhnak in biakhiahnak kan tuah tawn lengmang mi si. Crusade kan kai, thlarau le tampi kan van ṭhang, thlacamnak tlang ah kan kai, thla kan cam, Pathian bia kan rel, a ṭha tuk. Asina balte in cu nih zeidah van hrim ve ti si ahcun lungthawhnak tampi, thathawhnak tampi a chuahpi ve. Cu tikah hi hi ka tuah ah hin ka pehzulh kho lai maw, hi hi ka tuah khawhmi si maw ti a hal ta loin ka zun ah Luka ngan 14 chungah a kan cawnpiakmi innsatu pa nih a sak le a ṭha a ti dingmi a tuaktan bantukin khan kan tuak lo tikah chikkhat lungthawn Jesuh Khrih hi fak tukin kan i tlaih tawn kan zul tawn lengmang. Cu tikah pehzul in kan kal kho lengmang lo, kan tlu ṭhan lengmang, kan i chuih pah ṭhan lengmang. A ruang cu Jesuh Khrih zulh hi zeidah ka pek taktak a hau timi hi ṭha tein kan tuak hmasa tawn bal lo. Chikkhat lungthawhnak nih kan nunnak an uk tuk tawn caah hin Jesuh Khrih hi a dih a dongh tiang kan nunnak taktak in kan zulh khawh lonak a si tawn lengmang. Cucu pakhatnak si. A pahnihnak cu serem hnu lawngah zulh i timhnak nun si. Serem hnu lawngah zulh i timh. Ka zun ah the hesitant disciple tiah ka timi ka pa ka va vui ta lai i ka duhmi ka hmu ta lai timi pa bantukin kanmah duhnak tlin hnu lawngah Jesuh Khrih zulh ai timi pawl hi Jesuh Khrih zulhnak a kan dawntu an si. Inn le lo ṭha ka ngeih hnu lawngah motor ṭha dirhmun ṭha ka ngeih hnu lawngah kan chungkhar tlamtling tein kan i sersiam hnu lawngah Asinain Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu a dih tlai hnu lawng i nawlngaihnak nawlngaih a timh cu nawlngaih lo he kha ṭhiamṭhiam. Nawlngaih lo si. Delay obedience is still disobedience. Kha Jesuh Khrih nih a kan auh tikah hin kanmah caan in tlaiter khawh ngah lo. Atu atu bak a si hau. Minung tampi US zongah kan si ko Laimi tampi cu kan taksa duhnak nih hin a kan phum chin lengmang. Khrih caah nung kho lo tiang kan taksa duhnak nih a kan phum. Example ka chim lai. Motor ṭha ṭha kan i cawk. Inn le lo ṭha ṭha kan i cawk. Cu tikah zeidah a hau? Bill tampi kan ngei. Chawlva tampi pek a hau. Cu tikah kan taksa nih kan chei lo tiang leng in le chungkhur khar zong ah caan pe kho lo tiang in heh chet tiah rian kan ṭuan, overtime kan ṭuan. Zei hrang kan taksa diriamnak ca si ko lo maw? Kan mitthi diriamnak ca si ko cu. Kan hawinu kan hawipa nih inn le lo ṭha in cawk kan hngar hna. Mi hi kanmah nih ka tuah ve awk si lo tiah ṭha te tuak hmasa loin cu chikkhat kan duhnak in cun zei si thilri zong kan caw. Cu tikah zei si kan bil nih cu kan duhmi ca i kan pek dingmi nih kan nunnak a kan phum chin lengmang a kan phum chin lengmang i biakinn zong kan pha kho ti lo, cathiang relnak caan zong kan nei ti lo, Bible relnak caan zong kan nei lo, thlacamnak caan zong kan nei lo, zumtu hawi hna i hawikomhnak caan, thangṭhatnak caan zong ngei lo viar in cu taksa thil kan herhmi kan duhmi nih kan nun hi a kan phum chin lengmang. Cucu kan ralrin dingmi thil a si. Kan ralrin thing kan ralrin dingmi thil a si. Cuti si ahcun Jesuh Khrih hnuzultu dirhmun in zei bantuk dah kan pek a hau ne? Zeidah kan pek a hau ne? Roma ngan 12 a hme pakhatnak. A pakhatnak ahcun zei si na pumsa duhnak, na zalonnak, maw? The comfort of your body. Na pek a hau. na pum na pumsa duhnak na zalonnak kha na kaltak a hau. Na kaltak a hau. Roma ngan mi pakhat chungah timi cu binak ah Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe u tiah a ti. Mirang Bible ca ca van fiang deuh. Present your bodies as a living sacrifice tiah a ti. Nan pum kha a nung raithawinak bantukin Pathian sinah pe u tiah a ti. Hi kan pum hrimhrim hi mu kan taksa hi kan pum hi. Paul nih a kan cawnpiakmi cu zumtu hna cu hi kan pum hi Pathian nih a kan pekmi thangṭhatnak, raithawinak hmun na si awk a si tiah a kan cawnpiak. Cucaah cun mino hna zong pumsa thianhlimnak te hna biapi tuk ah kan chiah hauhnak a si. US ahcun hi kan pum hi Zeitindah mino tampi nih an ruah ti si si ahcun tuchan ahcun hi kan pum hi taksa diriamnak le nuamhnak ah hman ding a si tiah mino tampi nih cun an nunnak an hman. Asinain Baibal ca nih cun hi kan pum hi zeiti thlarau biakinn a si tiah a ti. Thlarau biakinn a si. Cucaah thianghlim tein nan chiah awk a si tiah a kan cawnpiak. Cu nu le pa hna teh cu na pum cu teh nangmah nangmah diriamnak caah ma na hman na pum na pumsa hi mu na nangmah pumsa hi chawleva tampi hmuhnak caah na pum retheihnak tiang na hman silo sile din le einak in dah na pum diriamnak na hman cu vialte hna cu kan kaltak a haumi thil a si Minung hna zong cu ṭhiamṭhiam si. Taksa pumsa i zohkhenhnak te hna zong hi a biapi ah kan chiah awk a si. Cun biapi tein zeitindah na caan na hman? Hi kan pum kan sin a langhter biktu cu kan caan hmannak a si. Cucaah zeitindah na caan na hman ve? Kan Khrihfabu hi ka va theih thlu lomi pinah keimah nih ka hei ruah khawh tawk ka hmuh khawh tawk ah ka khuaruahhar ngaimi cu member 3000 leng kan si kan ti. Zarhchiar te Khrihfabu ah mino na si ah high school na si ah MSME SMS si ah ministry vialte committee vialte biapi te a cawlcangmi hna ka zoh tikah khin kan tlawm tuk. Kan tlawm tuk. Zeiruang dah a si hnga ti cun kai hal tawn lengmang. Biakinn ah cu bantuk kan tuah lai ee tiah kan ti. He cuti volunteer kan au. A chuakmi cu zeimawzat te kan si. Mino hna zong cu bantuk cu bantuk kan tuah lai kan ti. A chuakmi zeimawzat te lawng kan si. Nubu cu bantuk kan tuah lai kan ti. A chuakmi zeimawzat te lawng kan si. Pa zong cu ṭhiamṭhiam. Ministry dang zong cu ṭhiamṭhiam. Na caah na hman ning hi sullam ngei tein na hman ding ah thazaang pek kan duh. Pathian nih hi na pum hi hi Khrihfabu amah sunparnak hnga ding caah hman ding ah an hlanhmi pum a si. Cucu ka hin thazaang fak pin pek kan duhmi hna a si. Na pum hrimhrim hi dinfelnak le biatak caah hmanrua a si a herh. Hi kan pum hrimhrim hi dinfelnak le biatak caah hmanrua a si a herh. Cucaah Jesuh Khrih nih hi kan pum hrimhrim hi zalong tein kanmah duhnak paoh hman ding ah a kan pekmi si lo i amah duhnak tlinternak hnga ding caah a kan pekmi pum a si. Cucu kan fian bak a hau. Kha na taksa diriamnak nakin cu na taksa na pum hrimhrim nih hin Pathian sunparnak Khrih hnuzultu na sinak kha a langhter ding thazaang pek kan duh hna. Pahnihnak ah the comfort of your mind tiah ka ti i Laica cun na thinlung khuaruahnak tiah ka ti. Na thinlung khuaruahnak tiah ka ti. Ruang cu your mind and your heart timi khi Lai Lai cafang in a thleidan zia ka thiam tuk lo le Laica thiam mi zong nih rak ka bawm te u law. The comfort of your mind. Na thinlung khuaruahnak. Rom Rom ṭhiamṭhiam ah tunai 12 a ngan pahnih na van rel sisi ah dah chim ti sisi ahcun vawlei kal ning hin zeiti kal lengmang ve ti hlah u sihmanhsehlaw ti chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh tiah a ti. A dihlak in nan thinlung kha in thleng hna seh tiah a ti. Tuchan ah hin kan thinlung khuaruahnak hi thil dangdang nih entertain a kan tuah, a kan cawm, a kan hruai. Social media, nu le pa zong thawngpang kan ngai ngai, video atu le bang cu rian kan tuan kan lawi i kan phone te kan kau, TV te kan on, kan duhmi paoh kan zoh kho cang. Cutikah nangmah zong i ruat ṭhan law, kha na phone in na zohmi, na TV in na zohmi vialte kha zei bantuk dah an si? Rong cu makha na zoh na zoh sawsawh sana bal tein na rak i theh lo kar makha na zohmi nih khin na thinlung na ruahnak vialte kha a rak in cawm peng cu. a rak in cawm cu. Cu tikah na zohmi kha zei si thil ṭhalo na zoh deuhdeuh si le na thinlung chung ruahnak ṭhalo thil ṭhalo kha a chuak thin lengmang ko. Cucaah zei bantuk thil dah na zoh timi kha an cawmtu si caah nai ralrin a hau. Zei bantuk dah na mit chungin na luhter, na hna chungin na luhter timi kha nai ralrin a hau. Mino hna caah cun zei si academic ideology kan timi fimcawnnak a ṭha i zuam ding si. Asinain belte caan tampi ahcun cu fimcawnnak nih hin zeidah a kan donh tawn si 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 ahcun mino hna zong kan challenge bik cu college an van kai biakinn an phan ti lo. Hi zawn ah tlawmpal te van kal deuh ning law nu le pa hna ca zong ah information pakhat si seh law ka lung a fak ngaimi cu college dorm ah minung tampi an vai thuhmi pin ah khin kan hei hmuh tawnmi cu mino tampi weekend ah an rak tlung duh lo. Zeidah an tuah? Dorm ah an i tong. Zei si party an tuah. Game an i celh. Zu an ding. Nu te lo pa te lo an umṭi. Zan ah si pahnih pathum tiang an ṭhuṭi hna. Cu bantuk chung kan mino tampi hna, USA mino tampi zong ai telmi an um hna. Nu le pa ca kan thlen tha lo cu ka ca tam tuk ka rak tlung kho lai lo ai kan te dih ko. Ca nu le pa zong hin kan fale hi an siang kainak kong ah nifatin te an tuahmi kong ah hin biatak tein kan i thlak a hau. A hleice in high school, college a kaimi le bang cu nu le pa tampi kan i thlak a hau. Kan i thlak a hau. Cucaah mino hna zong cu bantuk nun chungah kan tel lo dingmi kha biapi tuk. Cu i a van i pehtlai kho lo tukmi thil cu cu bantuk nuamhnak le diriamnak kan ca hmangmi pawl cun zei si Pathian ka zum tiah an i ti ve ko. Pathian nih zum lo te hna an thing hang ko lai. Asinain belte an nun can ziaza an sining zoh hna law Jesuh Khrih a zultu nun can ziaza pakhat hmanh an cuang hrimhrim lo. Hi Pathian bia nih zultu ṭha a timi hna nun can ziaza pakhat hmanh a cuang lo. Chaw le va kan hmuh ning zong ah hin a thianhlim a hau. Zeicahtiah zumtu hmasa hna zong nih hin cu Jesuh Khrih an rak zulh nakhnga ding caah hin thil tampi an rak kaltakmi a um ve cu. An lakah zumlotu tampi pagan worship kan timi zumlotu dang pawl an rak tuahmi raithawinak le thil dang taksa nuamhnak vialte hna kha an rak kaltak a hau ve cu. Zeiruangah Rom le bang cu mibu tampi an i cawhnak hmun a si. Thil tampi an hmuh an tonnak hmun a si. Cu lak i Jesuh Khrih hnu kan zul an ti tikah hin an kal takmi thil tam tuk um ve. Biaknak dang hman lo thil tampi a um. Cong cu an kal tak a hau. Jesuh Khrih cawnpiaknak he ai ralkahmi thil tampi a um. Cu vialte zong cu an rak kal tak ve. Cucaah na thinlung khuaruahnak le thil na cuanhnak hi Cathiang chungin a rami a thianghlimmi khuaruahnak i na nunnak na thlen a biapi tuk. Cucaah cun na ruahnak na hmuhmi thil a thiang khawh nakhnga ding caah cun Pathian bia hi tampi in rel u. Pathian bia tampi in rel u. Thangpi zong rel u si. Zei ruangah kan rel tikah thangpi in rel tikah a hmuh zong kan hmuh zei kan hna zong nih a theih. Cucaah a ṭha tuk. Cucaah na thinlung khuaruahnak kha a si khawh chungin ai thlen a hau, ai thlen a hau. A pathumnak ah na thinlung duhnak tiah ka hei ti ko e. Comfort your heart. Bible nih lungthin heart a ti tik poah ahhin Mirang holh cun khi desire, emotion khi a chim duhmi si. La holh in a chim dan ka van thiam tuk lo, ka biafang nih van tlinh lo caah a si. Bible ba nih Bible bal ca nih hin heart le mind ti kha khi caan caan ah thinlung le lungthin ti khin a leh caah khan keimah zong kha ka van i lak lawhnak a si ve. Cucaah minung Genesis in Biathlam tiang kan zoh tik zong minung sualnak he ai pehtlaih tik poah ahhin minung sualnak kan timi hi kan duhnak ai pelhmi khi a chim duh lengmang mi a si. Duhnak pelh. A hmaan lomi thil kan duh tikah khin cun cun sualnak chungah a kan tlakpi tawn lengmang. Pathian nakin thil dang kan duh tik caah khin mah cu sual a rak si tawn lengmang. Pathian nakin chaw le va kan duh deuh tikah hin a si tawn. Pathian nakin khua-awng tonnak te hna, i pehtlaihnak te hna, na dirhmun, na sinak, kaltak duh lonak te hna hi Pathian ah na duh na tlaihchan deuh sual si ahcun cu Jesuh Khrih hnuzultu na sinak hnga ding caah an dawntu thil a si. Cucaah hi thil vialte hi amah order ning tein sersiam i kan duhnak hi a dikmi, a hmaanmi a si a hau. Cucaah Jesuh Khrih zumhtlak tein zumh i kan zulh khawh nakhnga ding caah cun na zumhmi, na tuahmi, na duhmi a pathum te na hmaan a hau. Pakhat lawng hmaan i a dang pahnih hmaan ngah lo. Pahnih lawng hmaan i a dang pakhat hmaan lo zong ngah lo. Cucu the Christian formation tiah kan timi si. Zumhnak kong a thei ngaimi si nain nawlngeihnak ah a chambau mi tampi kan um. Biaknak kong tampi kan thei ko, Jesuh Khrih kong kan thei ko na belte in nawlngeihnak ah toidornak nun ah tampi a chambau mi kan um. Kan thinlung duhnak a ṭhawng tuk tawn. Conference dik ah hna cun Bible zong tampi kan rel ko, thla zong kan cam deuh ko. Kan duhnak a ṭhawng tuk tawn. Asinain caan tampi ahcun biatak kan duh tawn lo. Biatak kan cung a phak tikah kan i chal lengmang tawn. Biatak kan duh tawn lo. Cun pathumnak cu Khrihfa bantukin biaknak kan ṭanh. Heh taksa ṭanh in kan ṭanh. Ministry zong volunteer he kan i pe. Asinain dawtnak kan chambau tawn. Midang cung i dawtnak langhternak ah kan chambau tawn lengmang. Cucaah kha pathum kha ai ṭhen khomi an si lo. A pathum tein a hmaan a hau. Na zumhmi zong a hmaan a hau i mah dih in cun na tuahmi zong kha a hmaan a hau i na duhmi thil zong a hmaan a hau. Ka pathum te ka van ṭialmi khi a si. Orthodoxy tiah kan ti. Right belief, orthopraxy, praxy, right action, orthopathy, right affection. Hi pathum a kal tikah hin cu Pathian duhnak tlingte kan hngalh lawng si loin kan tuahmi thil zong a hmaan lai i kan duhmi thil zong a hmaan lai ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Ka zawn ah hin kan van fiang kho deuh hnga ding caah tuanbia pakhat tein ka van chim lai cu donghnak lei ah ka van kal te lai. Kan theih lengmang mi a si ka zawn hin nai zong window pawl sin zongah challenge tampi ka tuah hna. Mi hi Adoniram Judson nih a nupi Ans a pa sinah ca a kuatmi si. Kawlram i missionary an rak kal lai ah ka zan hin a pa sinah ca a kuat tami si. Mirang ca tun ka van hei ṭial ko e. Phone ahcun Adoniram zong hi lio zong kum 20 le kum li lawng a si cu. Kum 20 le kum li mino te a si. An zong hi kum 20 le kum thum lawng a si. American Baptist nih a voikhatnak bik ramleng mission an thlahmi hna lakah ai telmi an si. Cucun Kawlram ah an rak rai. Cu lai ahcun hmaikum bantuk kha a ra ding an si cang i cu ahcun i hamnak tuah cangmi an si i ai um ding zong an si cang i cu ahcun Adoniram nih hin an a pa sinah tihin ca a kuatmi si. A fawinak in cun cu lio cun na theih ko bantukin Facebook zong um lo, email zong um lo, i pehtlaihnak zeihmanh rak um lo. Cucaah Adoniram a timi cu hi na fanu hi fawinak in cun hi vawlei cungah i tong ti lo dingin nangmah he mu i tong ti lo dingin a harnak ram ah mission life ah kal dingin zeiti na kan onh hnga maw ti kha a hal. A pa nih Adoniram sinah a lehmi cu ka van ṭial ti lo na belte in amah duhnak siseh tiah a ti. Amah duhnak siseh tiah a ti. A fanu Ans nih a lehmi cu ka zawn hin a hawinu Lydia sinah ca a kuat ti hin a timi cu ka thinlung chungah hin duhnak a um ko. Cun Pathian nih a ṭha ko tiah a ka ti i a ka, a ka zaangfah ko si si ahcun hi mission hi hika hmun ah ka ngeihmi zalonnak vialte fimcawnnak vialte opportunity vialte zong hi ka kaltak dih ko lai tiah a hawinu sinah ca a kuat. Mati cun an kal i a fawinak ahcun Kawlram an pha Kawlram an pha 1824 ah a nupi Ans nau a pawi. Donald Simpson cu thawngṭha a chim ruangah an tlaih i thong an thlak. An hremnak ah a kut a ke zong zeng dih dengmang in an hrem. Cu tikah nupi cu nau a ngei. A fawinak ka chim nau an ngei i Maria si a min ah. Cu tikah an zong kha a zawt tuk tikah khan a hnukhang tiang hmanh chuak loin a um. A hnukhang a reu dih. Cu tikah a fanu ca hmanh ah hnukhang pe kho lo dirhmun ah a um. A vapa le thong a tla fawn. Cu tikah nichiar te he meng khat thong a hlatmi ah khan a va kal le thong chongtu pawl kha ka vapa hi rak ka chuahpiak ko tiah a va nawl lengmang hna. Cu tikah Pathian nih an thinlung a rian a ṭuan salai cu zanlei paoh ah hin Adoniram Judson cu thong in an chuah i kha a fa Maria kha khuachung ah khuate ah a va luhpi i kha khuachung i a dang nau ngeimi pawl sinah khan cu a fanu cu hnuk dinh dingah a va kalpi tawn lengmang. A va dinh ti khawh a ra kir ṭhan i thong ah a pa cu lut ṭhan, a fa cu a fanu a nupi nih a lawipi ṭhan. Mu cucu zeidah ka chim duhmi si? Jesuh Khrih dawtnak fiang te a hngal i Jesuh Khrih nih a hnu zul dingah a kauh ko ti a hngalmi hna minung cu an nunnak an sining zeizong vialte kaltak ngam in cu bantuk cun harsatnak Jesuh Khrih hrangah an tuar ngam. Jesuh Khrih nih kha bantuk ah khan kan zapi te kan au lo men lai. Sinah belte kan zapi tein hin Jesuh Khrih nih ka zultu si u tiah sawmmi a ummi lawngte kan si dih. Mu cu caan ah sawm kan duhmi hna a si. Cucaah cun tuah hin zei thil nih dah Jesuh Khrih ca i nun dingah le Jesuh Khrih hnuzultu si dingah hin an dawntu thil a si. Na taksa duhnak maw? Na pumsa diriamnak maw? Na sinak nai ṭhumh duh lonak dah a si? Zeicahtiah na vailamtah le keimah i tinak nangmah bawi ṭhutdan cu a pahnih in put khawh a si lo. Pakhat paoh na chiah ta hau. Na vailamtah tung maw nai put lai si lo si le keimah tinak nangmah na bawi ṭhutdan sinak kha dah nai put peng ko lai. Jesuh Khrih nih Cathiang nih a kan chimmi cu nifatin te nan vailamtah tung i put u law ka hnu rak ka zul u tiah a kan sawmmi kan si. Cu thawngṭha nih cun kan nunnak ah bia chim seh law nifatin te kan khuaruahnak ah kan khuacuanhnak ah kan duhnak ah Jesuh Khrih hnu a zulmi si zungzal u sih ti kha ka hen nan sin tuzan ah chim ka duhmi si. Kan zate ca Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Tuzan lei amah thangṭhatnak hmun le hma ah lungtho parso te i a rak ra i amah a bia i a bia hla a ngaitu vialte hna nan cungah le a kong tampi ruangah hika hmun le hma phan kho loin mah le umnak in amah thangṭhat i a thawngṭha a rak ngaitu hna nan cungah Pa Pathian i kan dawtnak Fapa Jesuh i a vel le Thiang Thlarau lamhruainak Thiang Thlarau umpinak cu atu le zungzal nan cungah hmun caam cing ko seh.